Primer cierre deportivo y recreativo Inderva 2021, Desafíate, un ground show fitness con Gago y Paola en el Parque Aguas Claras. Barranca Bermeja por primera vez vivirá una clausura deportiva y recreativa con la participación de dos grandes figuras del fitness colombiano. Esta noche ninguna familia barranqueña se debe quedar en la casa. Todos al Parque Aguas Claras. Ya están nuestros invitados acá. Todos los protocolos de bioseguridad de cada uno de ustedes, carnet de vacunación, protocolos de seguridad para autocuidado, pero a disfrutarse esta gran gala del desafío aquí en Barranca Bermeja. Durante hoy viernes 17 de diciembre, John Jairo Mosquera, conocido como Gago, pesista olímpico y participante de dos desafíos del canal Caracol, estará junto a Paola Lozano, deportista y campeona actual del desafío de Voz 2021. Esta noche va a ser sorpresa, los voy a dejar ahí para que por favor a partir de las 6 de la tarde vayan y nos visiten, lo que sí van a ver muchos eventos deportivos, no se lo pueden perder, va a haber rumba, un poquito de todo para que vayan y se den cuenta con sus propios ojos. Hoy podemos ver un poco de lo que vamos a hacer, de lo que ustedes quieren hacer, para lo que fui invitado, de verdad que agradecido, contento por estar hoy acá con ustedes y poder compartir un rato de todo lo que he vivido y de lo que he tenido, ¿no? En horas de la tarde los invitados estarán participando de una transmisión en vivo por las páginas oficiales del Inderva y la Alcaldía de Barranca Bermeja, abordando temas saludables y conocimientos técnicos de su profesión. Yo creo que esa es una de las cosas más importantes porque podemos contar un poco de nuestra historia, de nuestro deporte o cómo ha sido pues la trayectoria, porque muchas veces solamente vemos lo que tenemos pero no sabemos de a dónde ha venido o por qué ha surgido. Una vez finalizadas las anteriores agendas, a partir de las 6 de la tarde, el Inderva tiene preparado para toda Barranca Bermeja un gran show deportivo en compañía de Gago y Paola. Esto será en el Parque Aguas Claras.